Хакасияның культураҷа саблығ тоғынҷызын, саблығ сарынҷыны Толмачёвтарның саблығ оолғын республикадағы чон чахсы пілче. Аның чон сарыннары пол парған кӧглерін хаҷан даа прайзы ырлаҷаң. Амды саңай пасха кирек. Совет ӱлгӱзі алызып, капиталисттер хайынып, прай нимені тискер азырыбысханнар. Пістің Хакасиядағы саблығ артисттерге ахча хозылбинча. Вот, а вот Россия заслуженный тоғыстары, оларға хозылча. Мин ещё хозарҷыхпын, пу пістің чаа тузында кічіг полған улус ам улуғ часха читлеп парғаннар. Олар чаа палалары тіпчелер нооза. Вот мин андар ох кірчем. Вот оларға хайди-да прай пістің Россияда, Красноярский крайда тӧлебӧкчелер, ол ахча хоза пир, пенсия хоза. Я, пенсия хоза тӧлепчелер. Че хайдағ даа хомай киректің чахсы сари парох. Алындағы туста пістің ӱчӱн партия сағынған полза, амды піс позыбыстың чуртазыбысты пос оңдайлы тӧстепчебіс. Сидік чуртасха кӧнік парған чон хайдағ даа туста тоғынып ла прай чобағларына тобыр парыбысча. Толмачёвтар сӧбірезі саблығ даа полза, пос хонин ла паза посха ла ізеніп чуртаан. Аның ох ӱчӱн тоғыста даа кӱстеніп істенген. Мин піди сағынчам. Кем хайди мының алнында тоғынған, андағох пенсия. Ахча хоостыра пирілҷең, стаж хоостыра. Вот піс кӧрің, частарыбыс пасха, ол парған стаж, ниме, стаж хоостыра. Мин зарплата хоостыра парғам. Андағ тустар полғлаан. Ну, хайдағ даа туста, хайдағ даа ниме пирілзе, тоғынған кізінің ахчазы, пенсиязы ол улуғ. Мин 39 чыл ӱгретчі пол салғам. Но ӱгретчі пол, пенсия читче піске. Клара Митрофановна теен орта тіпче ол. Но андағ даа полза, пу магазиннарда ас-тамахтың паазы, прай нименің паазы табырах ӧсче. А пенсия ол даа сӱрізіп чит полбинча. Вот, вот. Мин ол хыринаң анаң кӧмес тоғырарах полыбызим. Мындағ хыныстығ тартыс 50 чыл ынағ чуртап салған ирепчі аразында ла пол парча. Клара Митрофановна прай чуртазын ӱгредіге, Николай Николаевич культураға пир салған. Палалары паза пархалары оларның чуртазынҷа парып, имҷілер, инженерлер, артисттер, юристтер профессияларын таллап алғаннар. Прайзы алынҷа паза ідӧк пик хоныхтығ чуртапчалар. Худай чахсы ла чуртас пиргенде, Толмачёвтар сах андағ хоныхты сағамғы чииттерге чайапчалар. Ис-пай тигірдең позы ла тӱспинчеттір. Аны посха тоғынып аларға киректелче. Альберт Колумаев, Алексей Бурнаков, хабарларға.